مرة أخرى معكم في ليبيزود 13 ديال اي تي اكسبيرينسز. قبل ما نهضروا على النوفو كور تنشكركم بزاف على لو سوتيان ديالكم، على لي لايك ديالكم في لا نوفيل باج اي تي اكسبيرينسز. جيسبر كو نقدروا اننا نوصلوا لوبجيكتيف اللي حنا طراسيناه من الاول، لأنا الأمين راغي ولا توت لا كوميونيتي، أننا نقدروا نعطيكم لو ماكسيموم اللي تقدروا تزيدوا به لقدام بيان سور، اللي تقدروا تطوروا به الإمكانيات ديالكم. نتمنى أنه نكون عند حسن الظن وأنني نقدر نوفر لكم لو ماكسيموم دو كونيسونس. يعني ما نقولش كاع لي زوتي اللي غيخليكم تكونوا يعني دي اكسبير، ولكن او موان اللي غادي تخليكم ديبلوكيو لا سيتوياسيون ديالكم، انكم تكون عندكم واحد لو بلافون ديال المعلومات اللي تقدروا يعني تطوروا به كما قلت الامكانيات ديالكم تقدروا تزيدوا به لقدام. الوغ ابار سا بالنسبه لي ميساج ديالكم راني تنحاول نجاوب، يعني تنحاول نجاوب كلشي، ولحد الساعه راني تنجاوب كلشي، والحاجات اللي ما نجاوبش عليها عرفوا بالله راه يا اما ما يمكنش انني نديرها لكم، ما نقدرش يعني شي حاجات ما نقدرش نتدخل فيها، يا اما هي خارجه على يعني لي كومبيتونس ديالي، يا اما راه تنخليها اون انستانس يعني حتى نشوف كيفاش نقدر نتدخل فيها. على العموم تنشكركم مره اخرى. نتمنى انكم غادي تزاد العدد ديالكم في لاباج، وانكم غادي تكونوا دو بلوز اون بلوز دابوني يعني في لاباج يوتيوب. وانايا راه ساشي كو ان شاء الله غنبقى ديما جو برودوي هاد لي زيبيزود هادو فيما غيبان ليا ان كور كي انتريسون ا بارطاجي، اللي تنعيشو في الميدان اولا اللي تنعطيه ميم في لي كور ديالي، راه غادي نصاوب لي كور ديالو وغادي نبيبليهم بيان سور في لاباج وفي لاشين يوتيوب. دونك لو كور دوجوردي غنخليكم معاه، سي لو كور دو XML DTD XSLT et XSD. ما عرفتش واش عندكم فكره على هاد لي فورما دو فيشي اولا عندكم فكره ولكن ما معمقينش فيها. هاد لو كور غادي يحاول يبسط لكم هاد لي كونيسونس هادو. ساشي كو تو سكي XML ولا لونفيرونمون ولا لا فامي XML راه مهمه بزاف انكم تميتريزيوها، انكم تعرفوها، وانكم تخدموا بها حتى في لي بروجي ديالكم. يعني لقيت بالله بزاف الناس عندهم نقص فهاد لو كوتي هذا، ما تفهموش مزيان لوتيليزاسيون ديال ان فيشي اكس ام ال. دونك انا غنحاول نعطيكم لي زيليمون المهمين، وفي اون اوتر فيديو غنوريكم كيفاش ديروا لامبليمونطاسيون ديال الفيشي اكس ام ال في ان فري بروجي، كو سوا يكون ان بروجي جافا، كو سوا يكون ان بروجي باغ اكزومبل اكسيون سكريبت ولا بي اتش بي. دونك نخليكم على فيديو اي بون كوراج ا تو الموند. السلام عليكم مرة أخرى pour la suite de l'épisode. Donc l'épisode 13 qui m'a dit dans l'introduction, elle sera basée principalement كيفاش نقاد واحد la structure XML, كيفاش نفاليديها avec deux types de langage اللي هما DTD et XSD, وكيفاش ندير la mise en page ديال le fichier XML ديالي sous format XSL. alors هاد 4 ديال لي زيكستونسيون او 4 ديال لي فورما مهمين بزاف لانهم تيكملوا ليا لو طرافاي ديال ان فيشي اكس ام ال. مي قبل جو بونس لا ماجوريتي تعرفوا شنو هو ان فيشي اكس ام ال. لا ماجوريتي سامعين به يا اما في لي فيشي ار اس اس، يا اما في دي فيشي دو كونفيغوراسيون دو جو او دي فيشي دو كونفيغوراسيون دو لوجيسيال. غنكون ضروري سمعت بهذا لو فيشي اكس ام ال. دونك غادي نشوفوا quelques détails اللي تيهضروا على qu'est-ce que c'est qu'un fichier XML اللي هو extensible markup language. وقبل ما نعطي هاد لي ديتاي علاش انا جي انسيستي على هاد لو كور هذا وتنصح ان الجميع يحاولوا انهم يبراتيكيو هاد لو كور هذا، لان فيشي XML غادي تلقاوه بارتو. انا بيرسونيلمون خدمت به في بزاف ديال لي بروجي، ou à chaque fois تنحتاج un fichier XML pour pouvoir communiquer avec plusieurs plateformes. Donc شنو هو le fichier XML? C'est un standard développé par W3C. W3C اللي تنعرفوها هي World Wide Web Consortium et qui doit être facilement utilisable sur le web. يعني très léger comme fichier.
Supporter une grande variété d'applications. Ça veut dire qu'il doit être compatible avec plusieurs types d'applications, que ce soit développé par Java, ActionScript, PHP ou autre, ou la même C# ou la VB. Être facilement traitable par des programmes annexes. Ça veut dire que un programme qui est connecté par exemple à la plateforme ou le serveur d'IALI, il doit être facile le traitement. Avoir le minimum d'options, idéalement 0, ça veut dire que le fichier est simple dans la syntaxe, simple dans la structure, mais il y a beaucoup d'options. Et là, je peux facile pour l'intégrer dans d'autres applications. Alors, permettre des documents lisibles et raisonnablement clairs. Ça veut dire qu'il y a un fichier, je viens de le dire, il y a un fichier XML qui est facile dans la structure, qui est lisible. Mais quand je peux accéder à l'information de le fichier d'une manière simple. Parce que c'est une source de données. Le fichier XML est une source de données, la base de données. Être rapide à concevoir, parce que ça oublie facilement. Une structure qui est compliquée. Décrire les documents de manière formelle et concise, ça veut dire que un fichier XML ou validé. Ça veut dire qu'il y a une base de validation stricte. Le fichier il supporte le type d'information valable pour les plateformes qui vont lire le fichier XML. Décrire les documents d'une manière, je viens de le dire, permettre de créer facilement des documents. Ça veut dire que avec le fichier XML, je peux générer d'autres types de documents. Donc, ce sont des standards qui ont été imposés par W3C. On va voir les standards plus facilement d'une manière très fluide. Alors, langage dérivé et application. Quels sont les langages associés le fichier ou le type de fichier XML? La présentation, la transformation XSL, XSLT. On va voir le modèle pour prendre la structure XML et sous format lisible, un document HTML. Localiser des fragments de documents, c'est XPath. XPath est le langage de requête de XML. Pour pouvoir نهز des éléments, on met l'interface présentation, XPath, c'est des types de requêtes. Décrire des liens Xlink, Xpointer, ça, je ne vais pas les détails parce que par la suite, je ne vais pas. Décrire un schéma XSD, c'est important parce que le DTD, on va voir l'XSD ou on va voir le DTD. C'est des formats de validation d'un fichier XML. Ou qu'il y ait d'autres langages comme le SAX, DOM, RDF, SWAP, c'est des structures qui sont inspirées de l'XML et qui permettent de structurer l'ensemble de données. Langage inspiré, je les langages qui sont inspirés basés sur l'XML. IMXML DLFlex, c'est un ensemble de balises mais qui sont basées finalement à une structure qui est XML. MXML, c'est le langage de programmation DLFlex. Servlet, serveur d'application Java, configuration et logique fonctionnelle. Elle est basée également, elle a une structure de configuration avec XML. Et nous avons le XAML, définition d'interface Windows Vista et 2006, basé à l'XML pour monter ce qu'on appelle le XAML, fait une configuration générale de l'interface de Windows. Alors, au niveau des applications, on a les échanges de données. Donc, XML permet d'échanger des données entre le serveur, le client ou plusieurs serveurs. Le bureautique, la même chose, les Word, Excel, etc. fait des fichiers de configuration XML. Les sites web, ils peuvent utiliser également de l'XML pour communiquer des informations entre plusieurs plateformes, plusieurs pages. Base de données, exactement, la base de données peut être exprimée, sous format XML, ça veut dire que je peux exprimer la base de données d'IALI sous format XML. Là, je vais directement la base de données, je vais un fichier XML, et ça on va le voir. E-commerce, l'achat en ligne, je peux créer le panier de l'achat avec un fichier XML. Il y a les éléments structurants, la liste XML est accessible par la suite. On a des configurations qui sont diverses. Donc, les configurations, il y a le développement Java, le développement J2E, on peut faire des paramètres sous forme d'un fichier XML.
Alors les avantages ou les limites d'un fichier XML, c'est quoi? L'avantage, c'est productivité, ça veut dire qu'elle permet de faire avancer la production, c'est-à-dire au niveau du développement d'ILI. Il permet de faciliter l'accès à l'information, de faciliter l'accès aux données. Réutilisable, ça veut dire qu'un fichier XML نقدر نعاود نخدم به في une autre plateforme. يقدر يكون عندي un fichier XML qui est standard نقدر نخدم به plusieurs fois بحال une classe اللي كنت غنديفلوبيها. Partage حنتي لي ليزيبل من différentes plateformes. نقدر نقراه une application J2E, نقدر نقراه une application PHP, AS3, C#, etc. Portabilité, يقدر نخدم به في n'importe quel OS operating system نقدر نخدم فيه في n'importe quel système d'exploitation Linux, Windows, Mac, etc. Les limites ديالو XML n'est qu'une syntaxe, ça veut dire c'est juste واحد la syntaxe statique que je peux lire, c'est tout. Mais c'est pas un langage de développement. XML ne porte aucune sémantique, ça veut dire ma fiche des expressions logiques, les conditions, les boucles, les filtres, etc. Description de structure uniquement, fait juste la description de structure, ça veut dire la structure de données, il peut exprimer une base de données. Pas de type parce qu'il n'y a pas de typage à l'intérieur, on ne peut pas typer des valeurs à l'intérieur du XML. Là, tu as l'XML comme fichier, mais par la suite, on a l'XSD, DTD, etc. On a des avantages, d'autres avantages plus intéressants. Alors l'XML dans le domaine de développement, un fichier XML dans le domaine de développement. Les صلاحيات le fichier XML, c'est de communiquer بين serveur ou le client. هذه المسألة هذه مهمة بزاف. يعني هذه اللي بغيت نتبازع عليها ونشرحها لكم en détail. Normalement, une application classique, شنو تيوقع ليا؟ عندي la communication avec le serveur entre la page, le client et le serveur grâce au protocole HTTP, etc. تقدر ترجعوا les vidéos de l'initiation web 2.0 راه فيها des explications. La communication entre le client et le serveur, comment ça se passe? Normalement, il y a un formulaire qui envoie vers le serveur, vers une page PHP, un traitement avec des requêtes SQL. Donc, il y a la transaction avec le client, le serveur, à chaque fois qu'il y a de la communication بيناتهم. Alors, il y a des fois des lectures qui sont répétitives. Je veux juste l'ensemble d'informations. اللي غادي نخدم بهم juste مثلا واحد la configuration générale, genre مثلا واحد template عندي فيه واحد les paramètres qui sont stockés في la base de données, ولكن à chaque fois غنبغي نمشي نهزهم باش نخدم بهم. Alors هادوك les informations serveur grâce مثلا الباج PHP اللي تيخدم بل simple XML واحد l'extension ديال XML غادي يكتب ليا في le fichier XML ديالي la structure فيها كاع les paramètres كاملين. Par la suite le client يقدر يبدا تيقرا هذاك لو فيشي XML directement. Donc هنا اش تيوقع سي l'optimisation du nombre de requêtes. ما باقيش تنكومونيكي aller retour ما بين الكليون سيرفر كليون سيرفر. Donc تناليجي le nombre de requêtes و تنولي تنكومونيكي ما بين le client وما بين le fichier XML directement. Donc parmi les avantages les انا تنخدم بهم بزاف qui sont très intéressantes. Donc هذه c'est l'XML dans le domaine de développement كيفاش ممكن نستغلو. Donc تيبقى ليا le fichier XML بحال ان intermédiaire ما بين le serveur وما بين le client وهو تيهز ليا لي دوني اللي كاينين في le serveur donc la base de données وتيحطهم عنده وانايا ديك الساعات بشويه عليا تنبدا نقرا les informations que je veux d'une manière statique et côté client et tout ce qui est côté client راه عارفين بالله اللي très optimisé. Alors نشوفوا les principales normes اللي كاينين. شنو هما les normes اللي imposent لنا l'XML. Avoir une structure arborescente logique, ça veut dire منين تنحل la balise A au début تنسدها في الاخر. ما نحطش A هنايا تابعه B ouvrante puis A fermante B fermante. خصني نمشي بهاد l'ordre d'ouverture et de fermeture ديال les balises. بحال HTML من موراه هاد تابعها title عاد من بعد هاد fermante كاينه body et puis body fermante. Donc في la structure ديال HTML sont basés على la norme ديال XML. داكشي عندنا تنسميوه XHTML parce que HTML plus les normes ديال XML. Donc le premier point il est très important بالنسبه les structures arborescentes logiques. Deuxième point, toute balise ouvrante doit avoir une balise fermante. إلا حليت خصني نسدها ضروري.
ou doit être auto-fermante. Ça veut dire تكون auto-fermante, ça veut dire بحال la balise BR ou la HR. عندها le slash vers la fin ou بحال la balise IMG. هذا c'est au niveau ديال HTML. اما ملي تنقادوا la balise ديالنا نقدروا نسميوها نيت A ou نردوها auto-fermante. Ça veut dire qu'il y a à l'intérieur des attributs qu'on peut utiliser. Alors le troisième point, chaque attribut de balise doit entourer sa valeur avec deux guillemets. Ça veut dire ce qu'on a dit. Excusez-moi, il y a une petite erreur. Mais ce qu'on a dit guillemets ou ce qu'on a dit guillemets mais on dit id égale la valeur de l'id entre deux guillemets. Donc place de les crochets à c'est qu'on a dit واحد guillemets هنايا بحال les attributs ديال BG color, background color, etc. Donc ديما عندي obligatoirement des guillemets entre les valeurs. Les mécanismes عندي les guillemets, le fichier XML ne démarre pas. Quatrième point, le fichier XML doit comporter une balise racine qui regroupe la suite des éléments. Ça veut dire c'est qu'on a dit mais بحال في الفيشي HTML عندي HTML au début. Donc avec le fichier HTML عندي ديما la balise HTML ouvrante, HTML fermante لتحت وفي الوسط ديالها كاين les autres éléments. Donc هذاك HTML هو la balise racine ou l'élément racine. في هذه الستركتور اللي عندي هنايا هو الفيشي هو la balise racine. هو باش تنديتيكتي l'arborescence ديال le fichier XML ديالي تنبدا من A. Donc هذا il est obligatoire aussi. ما يمكنش يكون عندي A suivi de A suivi de B مثلا في لا ميم لين وانا ما عنديش واحد ليليمون اللي جامعهم كاملين. Les balises HTML ne sont pas interprétées dans un fichier XML. Ça veut dire ما نقدرش نخدم مثلا بلي باليز B I U ديال la mise en forme à l'intérieur de un fichier XML parce que ça va pas marcher. ما غاديش يخدموا ليا ما نقدرش ندير ميزون فورم باش ندير لا ميزون فورم غادي نخدم بالاكس اس ال اي لو اكس بات غادي نشوفوا ليكزامبل في لو كا براتيك دونك ما نخدمش بلي باليز اتش تي ام ال على الانتيريور دان فيشي اكس ام ال هادو لي برينسيبال نورم اللي كاينين الوغ بالنسبه لو موديل دونفيرونمون لو موديل دونفيرونمون الا بغينا نخدموا بان فيشي اكس ام ال نشوفوه بالنسبه لدي يعني ان دومين ولا ان موديل ولا ان انفيرونمون دو ديفلوبمون. Il y a trois applications, on a trois types d'applications, C#, AS3 et Java. كاملين chacun de son côté يقدر يقرا هذا الفيشي XML. حيت كل واحد عنده واحد لا كلاس ولا واحد لا بي application interface programming اللي تقدر تقرا هذا الاكس ام ال. API ça veut dire واحد لا ليبراري اللي تتمكنوا من انه يقرا لو فيشي XML. Donc AS3, C# et Java عندهم la même chose. Ils peuvent lire le fichier XML. Le fichier XML, bien sûr, comme il communique avec un serveur. Donc, le fichier PHP, il peut écrire l'XML, il peut écrire l'XML. Donc, l'injection des données. Le fichier XML, il est validé par un autre type de fichier, le DTD ou le XSD. باش يكون عندي واحد لا structure اللي هي obligatoirement تابعة واحد le modèle de validation. خصو يكون عندي structure qui est valable. وهذا الفيشي XML إلا ما بغيتش نقراه من une application je peux utiliser ce qu'on appelle le XSLT باش ندير la mise en forme sous format HTML باش تبان ليا sous forme de HTML. إلا ما بغيتش نقراه مثلا من هاد لي بلاتفورم C# AS3 ولا جافا او d'autres technologies نقدر نقراه directement en utilisant ce qu'on appelle le XSLT وتعطيني bien sûr واحد la mise en forme بحال اللي قلنا style CSS. Donc هذا l'environnement de développement تيبين ليا بالله نقدر intégrer un fichier XML qui supporte plusieurs plateformes ou plusieurs plateformes supportent le fichier XML qui communique toujours avec le serveur d'application. Donc هذا بالنسبة le modèle. نقدر نشوفوا par la suite d'abord le cas pratique pour pratiquer un peu le fichier XML, pratiquer également le DTD, le XSD et pratiquer par la suite le XSLT pour faire une mise en page. Nous choisissons le langage XSLT qui va dire la mise en page d'un fichier XML. Donc nous choisissons le cas pratique tout de suite. Alors بالنسبة لنا في le cas pratique غادي نخدموا bien sûr Dreamweaver اللي تعطينا l'extension XML directement. غادي نختاروا une nouvelle page XML. غادي نكريو un nouveau dossier. غادي نديرو TP XML DTD XSD XSL. Et on va enregistrer. غادي enregistrer la page ديالنا avec RH.
rh.xml غيعطينا directement وغادي نسجلوا لا باج ديالنا. Très bien. Alors, comme on a fait la norme tout à l'heure, l'entête d'encodage et de typage du fichier le XML version 1.0 encoding UTF-8 et غادي نحتاجوا une balise racine. Donc, حنا غادي نقادوا واحد إلا بغيتوا واحد la structure XML فيها واحد la liste ديال des employés بالسميه ديالهم les informations ديالهم. Alors, RH هي la balise racine obligatoire. Alors, la balise اللي غنخدموا بها par la suite, c'est employé, l'ID ديالو, مثلا ID1, département, هادو c'est les attributs ديال هاد l'employé, les caractéristiques informatiques. Balise fermante, ça veut dire que عندي لداخل une autre liste de balises, غادي نكري une balise matricule. Alors, سمحوا لي غادي ندير la loupe parce que chaque fois تنساها. Alors, on crée, on va dire 200, voilà. Donc, matricule, on va dire n'importe un matricule. On va créer la balise nom. Ahmed, balise prénom. Mansouri, par exemple. Téléphone, n'importe. Bon, نديرو شي حاجة مقادة أحسن مما نديرو والو. 212 00 00 00 باليز ايميل نخليها خاوية في هذا لوكا، ما عندوش ديز ايميل ان ايميل. باليز ترافو وفي الداخل ديالها اون ليست ديال لي ترافو ديال هاد لومبلويي. Donc, travail الأول، travail تاني مثلا. Donc, عندي le premier employé، نقبط هاد l'employé هذا وغادي ندوبليكيه، غادي نبدل ليه لايدي ديالو ID2. مثلا هنا غندير communication. Bon, je m'en fous les informations ماشي إشكال. نعاود ندوبليكي مرة أخرى. 3 وندير مثلا هنا admin administration واخا نخليو لو ميم نون لو ميم برينون. وهنا غادي نعطيه واحد لو ترافاي مثلا غادي ندير création d'une plateforme administrative contrôle S. Donc هنا qu'est-ce que j'ai créé finalement؟ شنو صاوبت un fichier XML عنده une racine وعنده واحد la liste d'informations. هادو هما لي liste d'informations اللي تنهضر لكم عليهم. يعني il peut exprimer واحد لا طابل، une طابل تقدر تاكسبورتا ليا مثلا من PHP مع ادمين، تاكسبورتا ليا سو فورما XML. دونك تعطيني هاد لا ستركتور اكزاكتومون ديال لي زانفورماسيون. ملي تنصاوب واحد الفيشي XML على يدي نقدر نستوكي فيه دي زانفورماسيون ونقراه افيك ان لونغاج PHP AS3 Java etc. Très bien. Donc, le fichier XML, نقدر نكومونيكيه لأي بلاتفورم، نكومونيكيه لأي كليون يقدر يقراه facilement. Donc, غادي تولي عندي une structure de données lisible et facile à lire dans n'importe quelle structure. في أي بلاتفورم، في أي système d'exploitation يقدر يقرا ليا les fichiers XML ولا sur le web etc. Très bien. Donc maintenant, صاوبت انا لو فيشي XML، شنو غادي خصني ندير ليه؟ غادي خصني نقاد ليه سكون ابل لو DTD Document Type Definition. Document Type Definition وغادي نعطيكم دي ليان بور ديال ان سيت فيه هاد لي زانفورماسيون بيان ستركتوري، تزيدوا تقراو تزيدوا تعرفوا الاكس ام ال c'est un module qui تقرا en 4e année des fois ou en 5e année, ça dépend de la spécialité, mais en général تقرا en 4e année. Sinon تدير ليه une introduction en 3e année. دونك مزيان تكون عندكم هذه الفكره هذه. دونك غادي خصني نقاد واحد ستركتور كون ابل DTD، غادي نانتيغريها في لو فيشي XML اللي غتفاليدي ليا وغادي دير ليا بحال اللي قلتي واحد لا شارت دو دوني. سا فو دير لي دوني كيفاش خصهم يكونوا، لو تيب ديالهم، كيفاش خصهم يكونوا اورغانيزي، شنو هو لوردر
ديالهم l'ordre ديال لي زيليمون هادي من مورا هادي مورا هادي انسي دو سويت. دونك كيفاش نصاوب هاد لا فاليداسيون هادي؟ الوغ تنكري قبل من لو فيشي اكس ام ال دوك تايب، نسد نحل واحد لو كروشي هنايا ديجا، ونسد لو كروشي vers le bas avec يعني بهذاك السوبيريور. من بعد غادي نقاد لا ليست دي زيليمون، لا ليست دي زيليمون، لي زيليمون هما هاد لي باليز. الوغ ديجا لا باليز غاسين غنديفينيها هنايا هي ار اش، وغادي تكونتوني ليا تجمع ليا بهاد لي كروشي كاع لي زوطخ اليمون اللي كاينين. الوغ غادي نديفيني انا لا ستركتور ديالي افيك اليمنت. لو بروميير اليمون اللي غنديفيني هو هاد امبلويي. دونك element employé تسد avec le crochet هنايا. شنو فيه هاد employé؟ فيه matricule، فيه nom prénom téléphone email et travaux plus هاد les deux attributs. alors غادي نديفينيهم ليه انايا ici matricule déjà بدا بلي éléments plus ça veut dire que هاد l'élément هذا خصو يكون au moins en minimum une seule fois. minimum خصو يكون une seule fois، يعني ضروري خصو يكون virgule nom virgule prénom même chose virgule téléphone. ملي تيبان لي ان élément obligatoire تندير ليه البلوس. اما الا كان لي ان élément كي فاكولتاتيف اش ندير ليه؟ تندير ليه بوين دانتيروغاسيون. ماشي ضروري يكون لي يعني يكون عندي فيرغول طرافو بلوس. دونك لا باليز طرافو خصها تكون ضروري عندي في لا ليست. هذا بالنسبه لي زيليمون اللي كاينين في الوسط منه. اما دابا الا بغيت نتريتي la liste des attributs. Donc les attributs ديال هاد l'élément هذا غادي نديفينيوهم. دونك نقولوا at list attribute list ديال employé. غنحاول نقاد اون ستركتور كوم سا employé. شنو هما هاد لي زيليمون هادو؟ عندي اي دي هو الاول، هو تنشوفوه هنايا. دونك اي دي شنو هو لو تيب ديالو؟ ID reference، يا اما ID reference يا اما تندير ID. et il est required، دونك ضروري يكون عندي هاد ليليمون. لو دوزيام اتريبut اللي هو ديبارتمون، عندي فيه واحد لا ليست دي انفورماسيون غادي نديرهم يكونوا واحد لا ليست اللي خصها تكون ثلاثه ديال لي تيب اللي ممكن ندير في هذا الديبارتمون. يا اما ندير انفورماتيك اور اللي هي الت جي ار 6 اللي هي داك لو بايب او لا بار، يا اما كومونيكاسيون يا اما ادمين. اي لا فالور باغ ديفو اللي غتكون نقولوا هي انفورماتيك. دونك هذه تتعطيني انني تنديفيني واحد لو جروب ديال لي فالور اللي غيكونوا عندي تما. الا كانت شي حاجه اخرى ما غاديش تقبل، غتكون ايرور. الوغ من مورا امبلويي من مورا يعني لا سويت ديال لي زيليمون بلوتو، من بعد امبلويي غادي نخدموا لي زيليمون اللي كاينين على الانتيريور. اليمنت غنبدا ماتريكول، هما هادو اللي عندي هنايا. الوغ شنو لو تيب دو فالور اللي غيكون عندي فيه؟ غيكون عندي واحد لو تيب سميتو بي سي داتا، تندير دياز بي سي داتا ça veut dire غتكون عندي اون شين دو كاركتير. element متبوع بنو حتى هو بي سي داتا، متبوع برينون اللي هو حتى هو بي سي داتا، عندي element تليفون بي سي data suivi de element email اللي يقدر يكون empty. دونك empty هي الا كان عندي l'élément vide ما غندير فيه حتى شي حاجه. suivi de
element, pardon, هنا يكون عندي point d'exclamation, element travaux, travail étoile, ça veut dire هذا l'élément اللي عندي à l'intérieur هنايا. عندي d'autres éléments à l'intérieur. هاد les éléments à l'intérieur هما اللي غنديفيني هنايا. غنقول بالله travaux à l'intérieur ديالو كاين travail. étoile ça veut dire quoi étoile? Ça veut dire يقدر يكون عندي plusieurs ou aucun élément. نقدر ما ندير حتى شي travail هنايا، حتى شي باليز travail، حتى شي élément travail. Donc ملي تندير étoile ça veut dire يقدر يكون عندي plusieurs ou un seul ou aucun plutôt. Donc element, donc هنايا c'est une expression بحال ديال tout simplement بحال ديال موريز. دونك ترافاي بحد ذاتها غتكون الداخل ديالها بي سي داتا، يعني غتكون فيها واحد لاشين دو كاركتير. هاد لا فاليداسيون هادي هي اللي غتخليني نيكزيكوتي لو فيشي اكس ام ال ديالي بروبرمون دي في لو نافيغاتور. نختار انترنت اكسبلورر. علاش انترنت اكسبلورر؟ باسكو il est strict au niveau de l'XHTML ou l'XML. Donc tester. Très bien. Voilà. Donc attendez la structure d'ILI correcte au niveau le navigateur. Le fichier XML d'ILI. Donc il est prêt. Doctype RH. For doctype. Donc ça veut dire que il a reconnu le fichier de validation DTD DLI. Quand il y a une erreur, donc on a avec une bonne structure correcte. Alors chauffe au travail, منين حنت ما فيها حتى شي valeur à l'intérieur ردها une balise auto-fermante. Donc هذا le fichier هذا ديال les employés ou la liste des employés ديال l'entreprise نقدر نكومونيكيه لاي entreprise وانا بالي هاني باسكو عندي واحد لو فيشي دو فاليداسيون. الا ناضوا هما بدلوا شي اوردر مثلا، شي حاجه اللي هي مخالفه لهاد لو دي تي دي اللي عندي هنايا، ça va pas passer, ça va pas être validé. donc غادي تبلوك عليه لو بروسيس كامل. دونك هذه هي الخدمه ديال المونتاج ديال ان فيشي اكس ام ال. الا طلبوا لكم ان فيشي اكس ام ال انكم تقادوه بور كونفيغوري اون ابليكاسيون ولا شي حاجه، زيدوا عليه لو دي تي دي باش ما يجيش واحد ويلقى داك الشيء، يلقى واحد ستركتور بدا يبدل فيها او لا او موان باردون او لا او موان من يقرا لو دي تي دي يعرف شنو هما شنو هي لا ستركتور وشنو هما لي زيليمون ديال لا ستركتور، il va respecter هاد لو دي تي دي ديالكم. دونك هذا بالنسبه لو دي تي دي. عندنا ان اوتر تيب اللي هو لو اكس اس دي XML Schema Definition. Il est beaucoup plus puissant et là le DTD, ce qu'on appelle les types complexes. Alors on va voir l'élément donc tout de suite. Donc on va créer un nouveau fichier XML اللي غنخدموا عليه. هذه المره غنفاليديو avec XSD ماشي avec DTD. غادي نenregistrer وغادي نسميه RH for XSD. Donc باش نتيستي على l'XSD. j'enregistre. غادي ناخذ لا ستركتور XML ديالي اللي هي هذه وغادي نكوليها. دونك حتى الناس اللي عندهم XML كوم موديول سي اون بون ريفيزيون باش يقدروا يفاليديو لو موديول ديالهم ويفهموا هاد لي زيليمون هادو كوريكتومون. Très bien. Alors maintenant le fichier XML doit se baser sur un fichier XSD. Donc اش غادي ندير انايا؟ غادي نكري واحد الفيشي XML، غادي نونجستري، غنسميه validation.xsd. الا لاحظتوا هنايا في لا ليست راه عندي حتى si je me trompe pas عندي le type XSD ها هو comme type هو le DTD. Alors validation.xsd enregistré. نرجع ل RH for XSD. خصني دابا ندير لا ليزون ما بين validation.xsd et RH for XSD.xml. كيفاش غنليهم؟ في لا غاسين ديالي تنزيد واحد لي زيليمون اللي هما XML NS 2.xsi égal ما تحتاجوش انكم تطبيو باغ لا سويت هادشي اللي غتلقاوه في لا سورس.
http وغادي نمشي نجيب la norme من w3.org, la norme de 2001 /xml schéma, donc ça s'appelle xml schéma instance. مزيان غادي نكمل. Ici c'est XML schéma instance, no name space schéma location. هذه هي اللي غادي تخليني انني نimporter le fichier XSD اللي صوبت tout à l'heure اللي هو validation.xsd. CTRL S voilà. دونك هذه هي لا لين اللي غادي تخليني كما قلت لكم نimporter لو فيشي ديالي ونخدم به. سي بارفي. دونك اش بقى ليا دابا؟ نكري لو فيشي اكس اس دي، نصاوب لو كونتوني ديالو باش نفاليدي هاد لا ستركتور تكون عندي فالابل. الوغ لو فيشي اكس اس دي اللي فور فيه سي كو تعطيني لي زيكسبرسيون ريغوليير، تعطيني انني تنقاد اون ستركتور كي كومبلكس كي بيان ديفيني، وتعطيني سورتو لو تيباج ديال لي فالور. string هي string، int هي int، boolean هي boolean. دونك حاجه اللي ما تعطيهاش ليا لو دي تي دي. تري بيان. دونك غادي نقاد à l'intérieur ديال لو فيشي XML ديالي، لو فيشي XSD باردون، غادي نحط هاد لا باليز نيت اللي صوبت هنايا، هاد ليليمون اللي صوبت هنا، هاد لا فالور غادي نحتاج هاد لاتريبيو à l'intérieur ديال xs de point schéma، نكولي هذا هنا وغادي نسد xs schéma. مهمه بزاف لان هذه هي لا ستركتور ديال لو فيشي xsd اللي هو xs. طيب بيان. غادي نبدا بلو بروميير إليمون. نبدا بلو بروميير إليمون اللي هو xs element name égale rh. دونك هذه سي لا راسين اللي عندي هنايا، لا راسين تنديفينيها هي الاولى بيان سور، ديما كونترول اس. الوغ لا تعلمتوا لهاد لي لونغاج هادو راه سي اون تري تري بون شوز، غتزادكم شي حاجه في العقل وفي سي في. type complexe type. Alors شنو هو complex type؟ c'est toutes les types d'éléments qui ont une arborescence complexe، يعني اللي فيهم attribut فوسط attribut فوسط attribut، plutôt élément فوسط élément، تكون عندي une arborescence imbriquée. donc تنديفينيها comme يعني un type complexe. alors xs de point séquence، la séquence des éléments، la liste ديالهم، وغادي نديفيني دابا la liste تاع les éléments ديالي. alors عندي la liste اللي هي element، premier élément هي employé، donc هي اللي عندي à l'intérieur، اللي عندي هنايا juste après RH عندي employé. donc je vais définir دابا هاد la liste اللي عندي هنايا. غنبدا بامبلوي. امبلوي في وسط منها ان تيب كومبلكس حتى هو، لان فيه دوطخ باليز à l'intérieur. donc c'est un travail enchaîné. donc غادي ندير لو بروميير اليمون، دونك لو كومبلكس تيب هو الاول اللي كاين في وسط RH، من موراه اللي كاين à l'intérieur اللي هو امبلويي. تيب غادي ندير ان تيب xs de point string، يعني il peut supporter des valeurs de type string. donc xs string. غنسد ليليمون في وسط من هذا ليليمون هذا اللي هو امبلويي، عندي دي زاتريبيو وعندي ان تيب كومبلكس دو بلس، يعني عندي هاد لي زاتريبيو وعندي هاد لي باليز à l'intérieur. دونك عندي ان تيب كومبلكس بلس دي زاتريبيو. نبدا بلا ديفينيسيون ديال لي زاتريبيو. xs de point attribute name id. type ديالو هنا اللي زوين فيه سي كو tu peux déclarer des types integer
Alors par la suite on dit un autre attribute name département. Alors le type ديالو هنايا غادي تخصني une liste. هنا غادي تخصني une liste حيت tout à l'heure إلا عقلتو قلنا في هاد لي ديبارتمون غادي يكون عندي سولمون واش انفورماتيك ولا ادمينستراسيون ولا كومونيكاسيون. الا عقلتو قلناها هنايا دونك اتفقنا عليها دونك خاصني نديفينيها هنايا. دونك غادي خصني ندير اون ليست كيل فا ريسبكتي. الوغ التيب ديالو غيكون مثلا هو لا ليست دي لي ديبارتمون. دونك غادي نطلع هنايا et je vais définir هاد لا ليست xs deux points simple type. هاد المره c'est une simple type. علاش؟ parce que c'est une liste simple ما فيهاش les imbrications. name غنسميها les départements هي اللي غنعيطوا عليها هنايا pour valider les départements. مزيان. à l'intérieur عندي ce qu'on appelle une restriction. ça veut dire que ça تكون sensible restriction في la validation. ça تكون sensible في la validation. base égale xs de point string. les valeurs sont de type string. à l'intérieur شنو هي de la restriction؟ c'est que عندي واحد la liste عندي une liste énumérée. ça veut dire une liste. il y a enumeration, il y a une liste. alors le premier élément de la liste value c'est informatique. نسد l'élément et je peux dupliquer. هذه هي la liste اللي غادي نخدم بها. خصكم بزاف ديال التركيز هنايا parce qu'il y a beaucoup d'informations et beaucoup de techniques. communication. par la suite finance. هادو هما قلنا غادي نديرو ولا admin je pense admin. هادو هما لي زانفورماسيون هذه هي لا ليست اللي نخدم بها. دونك ملي غادي يجي لهنايا في هاد لاتريبيو هذا غيلقى لي ديبارتمون غادي يمشي بوانتي عليها في هاد لا ليست هذه اللي هي لي ديبارتمون ويحاول يفاليديها من هنايا. alors juste après les attributs شنو عندي من بعد les attributs؟ عندي une liste complexe اللي هي اللي وريتكم tout à l'heure. تنهضروا على الماتريكول لو نون لو برينون etc. دونك غنديفينيها بحال اللي درت هنايا complex type. complex type je ferme هنايا. sequence et je vais définir les éléments. element name الاول c'est matricule والtype ديالو c'est xs string chaîne de caractères. dupliquer هذا l'élément هذا من موراه هنا من موراه prénom من موراه téléphone من موراه ايميل. très bien. alors هاد الايميل هذا حتى هو عنده واحد لا ريستريكسيون غادي نديروها عليه. دونك هاد الايميل غادي نديرو ليه واحد خصو يكون تيريسبكتي مثلا واحد لو فورما. ça veut dire خصني ندير une restriction xs restriction base égale xs string. ديما لو تيب اللي غيغومونتي خصو يكون string. دونك هنا ماشي خصو يكون مي حنا تنحاولو نقادو نديفينيو لو تيب xs de point pattern اللي هو لو باترن اللي غنخدمو به يعني لو فورما اللي غيريسبكتي
l'expression régulière, on va dérouler maintenant un format comme celui-là. Tout le monde dit que ça va dérouler le format qui vous semble le plus logique, vous savez. Une expression. Il y a bien sûr d'autres expressions régulières plus intéressantes. Voilà, on sait le pattern. Donc, l'email هذا غادي ياخذ en considération هاد la restriction هادي اللي بنفسها basé على هاد الباترن. Ça veut dire هاد le schéma ou le format de balise, le format ديال l'email. حنا باقيين ديما à l'intérieur ديال la séquence او ديال la liste. غادي نزيد les autres éléments. Donc درت التليفون, درت l'email, باقي ليا XS element, name, travaux. Alors on dit la liste des travaux, donc la même chose, complexe حتى هي XS complex type, c'est de la balise. À l'intérieur XS sequence, ça veut dire la liste, et à l'intérieur bien sûr on définit l'élément d'elle, il est XS de point element element name travail, la balise travail اللي عندي لداخل type XS string وغنقول ليه ممكن هذيك لا باليز travail هذه اللي عندي هنايا لا باليز travail نقدر نعاودها un maximum ديال دو فوا. Ça veut dire min occurs égale تقدر تكون عندي 0 كوم تقدر تكون عندي 1 minimum يكون عندي 1 donc ديما عندي لي guillemets max occurs ça veut dire تقدر تعاود حتى 10 فوا ونسد لا باليز element. بهذا الشكل راني درت j'ai validé toute la liste XSD avec l'XSD قال la liste des éléments اللي عندي في le fichier XML اللي هو هذا RH4XSD et qui prend en charge هاد la validation هادي. Je vais démarrer la page Internet Explorer. Voilà. XML schéma instance validation.xsd, ça veut dire le fichier il est valable et respecte avec le fichier XSD que je viens de mettre en place. Voilà, donc هذه بالنسبة la validation بالXSD ou la validation بالنسبة le DTD بقات لنا la mise en page avec XSL. Très bien. Donc هاد la même page RH4XSD غادي نعطيها un style اللي غادي تبدا تشارجيه ليا اشاك فوا بغيت نافيشي لي باليز ما باقيش يتافيشاو ليا لي زيليمون بحال هكذا هنا سي بور لا فاليداسيون اكسيتيرا ما غيبانوا ليا افيك ان طابلو بيان ارونجي اكسيتيرا. الوغ اولا غادي نحط ليليمون لا ديكلاراسيون ديال لو ستيل XML ستيل شيت href شنو هو لو لين فيغ le style غنسميه style.xsl extensible style sheet language. Le type ديالو c'est text XSL. Voilà, donc غادي يمشي غيشارجي ليا هاد style.xsl. Donc je dois créer le fichier. CTRL N غادي ندير page entière اللي هو هذا هو الفيشي XSL. غادي نقص منه هذا الدوك تايب. ها هو الدوك تايب هو بحال اللي كرينا تو تالور. غادي نحيدو ما عندي ما ندير به. هذا الاكسسل جو بو لونلفي كومبليتمون حتى هو نحيدو نخليه جوست هذاك الشيء اللي يعني لي باليز الاسونسيال. وغادي نسجلو سو نون دو ستيل enregistré. Très bien. Alors de quoi il est composé? Il est composé de هاد la balise هادي
XML template match slash, ça veut dire la racine, il y a slash, à l'intérieur, à l'intérieur de la balise XSL de type style sheet. Alors, cette page هذه غادي تخليني انني تنكونفيغوري واحد لو ستيل pour la page XML, pour le fichier XML باش يولي تيبان ليا في النافيغاتور بيان اورغانيزي. حنا لوبجيكتيف عندنا انه يبان لينا بحال هكذا في هذا لو طابلو هذا l'idée, le département, le nom, etc. ويبان لينا bien organisé. Les données ou les sources اللي عندي في la page XML يبانوا ليا organisées sous format HTML. Donc, on va créer un petit tableau à l'intérieur de body. On définit le tableau. Table égal. C'est comme ce qu'on a harissé les normes parce que comme les normes bien définies, ça ne va pas marcher. Alors, TR, BG color, dièse, je vais choisir une couleur, CCFF. في الداخل ديالها غادي نكري plusieurs TD ID غادي نكري département donc يبان ليا comme élément. J'ai besoin du nom, le prénom, téléphone, l'email et puis travaux. Voilà. Alors هنا l'entête ديال le tableau. Alors par la suite خاصني ندير une boucle على plusieurs lignes اللي غيبان ليا فيها دوك les employés و les informations ديالهم. Donc غادي نخدم بلا باليز XSL for each. C'est la boucle. C'est une boucle avec le langage XSL. Select. Alors la boucle غادي تخدم ليا بواحد لا سورس. منين غتجيب ليا لا سورس من لا racine RH/employé. إلا تبعتو معايا مزيان غتفهموا بالله تنهضروا على لا باليز RH puis employé. غنديروا une boucle على هاد لي باليز employé. Donc شنو غادي افيشي ليا في هاد لا بوكل؟ TR une nouvelle ligne, chaque ligne un élément par ligne. TD غادي نليستي هاد لي زانفورماسيون اللي عندي في لونتيت. XSL de point value of pour afficher une valeur من un fichier XML value of وغادي يمشي وغيدير ان سيليكت على لايدي تنرمز ليه بالاروباسك اروباسك ايدي يعني اتريبيوت. ناخذ هذا ليليمون هذا par la suite département modifier département. من بعد je vais avoir besoin ما نحتاجوش نديرو الشومان فيو كنا حنا ولا ديفيني هنايا هادي هي لا سورس دو دوني. من بعد غادي نحتاج لو نون ونبقى غادي مع لا ليست لو نون لو برينون اكسيتيرا. دونك غيجيبهم ليا من لو فيشي اكس ام ال prénom. Je sais que certaines personnes يكون عندهم صعوبات باش يتبعوا هاد لي زيليمون mais sachez que il faut faire beaucoup de pratique وانا مستعد انني نجاوب على لي كيسيون ديالكم الا ما فهمتوش شي حاجه. alors email من بعد عندي la liste des travaux. alors عندي واحد لو travail qui a été enregistré donc الا كان عندي plusieurs غادي ندير une boucle à l'intérieur باش يبان ليا. alors XSL for each une boucle à l'intérieur d'une autre for each select travaux. Donc je ferme la balise for each et à l'intérieur XSL. Il y en a qui بزاف les commandes ممكن تكتشفوهم في la source اللي غنعطيكم. value of select égale travail. Donc غادي يجيب ليا la balise travail bien sûr. On va dire واحد le BR هنا pour revenir à la ligne
au cas où كانوا plusieurs. Donc la mise en page elle est terminée. هذه la mise en page اللي غنعتمد عليها باش نافيشي هذاك لو تابلو فيه لي دوني اللي كاينين في الفيشي XML. Donc exécuter la page ديالي pour voir déjà le fichier XML pour voir s'il a pris en charge le style XSL. Et là, regardez, عطاني واحد l'erreur. Table égale 1. هنا كاينه une erreur. Ça, c'est une restriction derrière XML. علاش؟ باسكو انا غلطت في واحد ليليمون. شنو هو ليليمون اللي غلطت فيه؟ الا مشيت لو ستيل بوين اكسسل غنلقى راسي ما درتش بوردر، نسيت بوردر. جو سي با واش رديتو ليها البال او ديبي او با، ان توكا انا ما رديتش ليها البال. دونك غادي نمشي نكمل، انا صحيت الغلط، نعاود ناكtualiser. فوالا عطاني لا ليست ديال لي زيليمون. لي زيميل عندي خاويين، جي با ديميل، مي عندي لاي دي لو نون، هادو هما لي زانفورماسيون كاملين اللي عندي في الفيشي XML. je les ai récupérés ou je les ai affichés في un tableau sous format HTML en utilisant le langage XSL. donc بهذه الطريقه هذه ممكن يكون عندي une liste de données في un fichier XML يكون RSS او لا يكون une structure de facture ولا ديال un bon de commande que j'ai envie انني نصيفط لان كليون. يعني après une exportation de la base de données غادي نخدم بلو XSL باش نعطي لافيشاج et l'XSD او le DTD pour le valider. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لو كور هذا et j'espère انكم ديروا le plus possible de pratique باش تقدروا تميتريزيو هاد لي 4 éléments اللي شفنا XML XSD DTD et XSLT. غادي ينفعوكم بزاف في l'avenir. Je vous souhaite bon courage, ciao ciao et à la prochaine épisode. Au revoir.